Lɛeslama-nwen, mreḥba yis-wen, truḥem tebɣam ad teẓrem lqewt n at zik. Mačči d tiḥlawatin. D ayen tebɣam tura. Nekni zik, ma d akka, ma d ccetwa, ama d aẓɣal, ama akka ad d-nas si lexla, ad neg, nekkni ad neg tiɣrifin. Tiɣrifin timɛettbin. Tiga n ittcuffun. Ad neg tiga n useḥyuǧi. Ssinna mi nekfa akkenni, nuɣal ad ntteg aḥeddur n Crif. Nernu ntteg tacebbaḍt. Ntteg tabuftelt. Tinna ad tt-teggaḍ, ad tt-tgezmeḍ akk akka d yergaf, ad tt-tgezmeḍ am teḥjurin n sskeṛ. Ssinna ad tt-tfetleḍ, ad tt-tessifeḍ deg uɣerbal, ad tt-terreḍ deg useksut, ad tfuṛ, ad tt-terṣiḍ deg wayen i k-yehwan. Tebɣiḍ deg uyefki, tebɣiḍ di lbaṭaṭa, tebɣiḍ deg ubiṣar, akken tebɣiḍ. Nekni zik-nni d iɣerman, aɣrum n lebṣel, aɣrum bibras, aɣrum bu leḥwal, kulci zik-nni, kulci nečča-t. Ma tura, tura twalam atan tbeddel akk ddunit, mačči am zik am tura. Nekni zik-nni, at zik, ad d-nas si lexla, ur nettqellib ara acu ad neg. Mi nefti ṭṭɛam, ad neqfel, ad nɛeddi ad neɛrek. Zik-nni ur tettruḥeḍ ara ad d-taɣeḍ, neɣ ad truḥeḍ ad teffɣeḍ ɣer sani. Tikkelt ad neg tiɣrifin, tikkelt ad neg tacebbaḍt, tikkelt ad neg tinna tamtut, ad neg aḥeddur n Crif, ad neg aḥeddur-nni zik-nni, d innaten d iɣuraf. Di yennayer, ntteg-d berkukes, aksum n lɛid, llubyan n leɛyun, tiyuzaḍ. Nekni nettfeṭṭiy-iten akk, wigi nekni nettfeṭṭiy-iten. Ad k-iniɣ s wayen meqqren, mačči s wayen meqqren, s wayen nesɛa deg uxxam. Neɣ akka. Lmulud, lmulud n Nnbi. Lmulud n Nnbi, Allah ibarek, ad ntteg-d ṭṭɛam deg uẓar. Ntteg-d lesfenǧ. Ntteg-d, isem-is isqehren. Ṣṣbeḥ, ma ad yini d-iṣbeḥ Nnbi, ad necɛel ticumaɛtin. Tullas mi newweḍ tameddit, mi ččant imensi ad kfun warrac, ad sen-neqqen lḥenni. Ad nessiɣret. Tinna teqqar, netta deg yiḍ-nni, ma deg yiḍ-nni ad ilal, ad sen-necɛel ticumaɛtin. Di lmulud, d win ay d-bɣiɣ ad d-iniɣ. Sinna ad d-nekker ṣṣbeḥ, ma ilal, ad d-nekker, ad d-nḥeq taḥluqt uḍad, win akken i k-d-nniɣ. Tinna taḥluqt-nni, ad neṭṭef aman. Lmeqli, tameqlit, ad as-nesmir ciṭ n waman, ciṭ n zzit, ciṭ n lemleḥ, ad neṭṭef awren, ad as-nesmir, ad as-neṭṭef taɣenjayt. Ah, nerwi, teffeɣ d tabsist. Am berkukes-nni d-ntteg zik. Ma ur tt-teččiḍ ara, ad tesxeḍeḍ. Nini-as tagi d taḥluqt n Lalla Faḍma. Akken ad d-kkren akk warrac ṣṣbeḥ, ad sen-fkeɣ akk aḍaḍ, ad taḥluqt, nini-as taḥluqt n Lalla Faḍma. Tura ḥwaleɣ d timellalin. Tura ibdi akk ddunit, mi d-nekker ṣṣbeḥ ad d-ners timellalin. Acu taḥeddu? Aksum n lɛid. Ala, aḥeddur abaḥan akked yimsemmen. Acu yefreq gar uḥeddur akked uḥeddur n Crif? Winna, aḥeddur n Crif, netteg-it-id am tcebbaḍt. Ad teggeḍ am tcebbaḍt, ad terfeḍ akka, ad tt-yewwi, ad yebḍu mnaṣef. Sinna tfetteḍ, d tacebbaḍt, mačči d aḥeddur. Ma d aḥeddur-nni, winna d inaten d rrezmat, neɣ qqaren-ak rrezmat. Sinna d yimsemmen, d yisfenǧ, aksum n lɛid, kulci yella, kul lxir. Tfeṭṭi akk, wigan-agi tfeṭṭi-iten akk akken. Ha-ten-an ihi, a Sufyan Ḥebbu n tasa. Tura ciṭ-nni ssneɣ, nniɣ-ak-t-id. Imensi n lmulud ad d-nawi tayaziḍt. Nniɣ, zik-nni tayaziḍt neɣ d ayaziḍ? Tiyuzaḍ n tmurt, zik. Tura ma d ayaziḍ, ayen i d-fkan, ma d ayaziḍ idda, ma d tayaziḍt tedda. Kif kif. Sinna imir-nni, iḍ-nni, mi ččan akk imensi iɛeggayen, ad neddem lḥenni, ad s-neqqen i warrac, ad neqqen i tullas, ad nsiɣ lmeṣbaḥ, ad nsiɣ ticumaɛtin. Mi yekfa akk-nni, azekka-nni ad nekker ṣṣbeḥ, acu d-nniɣ, ad d-neg taḥluqt uḍan. Sinna ad as-d-nernu timellayin. Xas nga-d taḥluqt n uḍan, tura ad d-nernu timellayin. Ha, tura. Ha? Lefṭur, akka, winna imeččen, winna d-igren. Ad imečč lxir-nni yellan. Yani, tura deg yiḍ-nni ad teččeḍ ṭṭɛam, deg uzal ad teččeḍ berkukes. Yak d tmellalin. Ṭṭɛam n lmulud s tyaziḍt. S tyaziḍt, acu tettgem akk daɣ? Llubyan n Leqbayel. Gani yesɛan aksum, rnun aksum. D wigi akk, win ay d afeṭṭel-is. Aseqqa azeggaɣ neɣ acebḥan? Nekk ttarraɣ ṭumaṭic. Nekk ur ttarraɣ ara acebḥan, kerheɣ. Ini-as d azeggaɣ. Ha, yerbeḥ ṭṭerfet. Qqaren-ak yeɛzeg-agi ara tseṭṭiḍ i uqrur. Dɣa mi iseṭṭi uqrur-nni, ad s-d-tawiḍ aqerru-nni n uzger, ad t-tfetleḍ. Wa ad ig berkukes, wa ad ig ṭṭɛam. Kul ad tefkeḍ i lǧiran-ik, wagi ad d-ruḥen ad ččen deg uxxam. Lǧiran, wagi tḥemmleḍ ad d-ruḥen s axxam ad ččen, tetten s axxam. Dɣa beɛd ma, asmi dɣa nekk asmi iseṭṭi Mbarek, ulac win ur nečči. Berkukes aḥeddur. Nekkni aḥeddur di taɛcurt. Ad nefti ṭṭɛam, ad ftiɣ ṭṭɛam, ad ṭṭfeɣ aḥeddur akk ad t-fettteɣ, ad t-xelṭeɣ di ṭṭɛam-nni, ad t-sfureɣ, ad neddem ad nečč. Ad d-nhaneɣ akk i warrac, i sen-ɛemmreɣ akk s iḍebsiyen. Winna d taɛcurt. Imi ɛli ulaḥed, niɣ kulci ad tqellbeḍ acu yellan. Neɣ akka? Tani. Tura asmi ara nruḥ ad nessufeɣ tazerraɛt. Qqaren-ak merẓuqa, neɣ akka? Ad neg berkukes, uweǧǧeb. Ad nectet. Ad neččar tuggict ubiṣar. Ad yayem. Sinna berkukes-nni ad terdem, ad tɛawed ad tfur. Ad tt-id-nɣiḍ ɣer lǧefna, ad as-nesmir abiṣar-nni. Ad tt-nexleḍ, ad tt-terreḍ akkin. Win i d-ikecmen, ɛemmer-as-d taḍebsi ad yečč, ad as-tedhent s zzit uzemmur, ad teččeḍ. Ulac win ur nečči ara, ḥemmlen-tt medden am leɛmer-nsen. Nekk ula ma akka akk i ttekksen medden, acḥal iberdan i tt-id-giɣ. Taberkukest-nni, uweǧǧeb. Taberkukest uweǧǧeb. Aweǧǧeb. Winna d aweǧǧeb, tyerza. Asma-agi, d ayen i tekfa tyerza. Ad tzerɛeḍ irden, ad tzerɛeḍ nneɛma, ad tzerɛeḍ abiṣar, ad tzerɛeḍ ibawen. Wigi akk ay d rrbeḥ Ṛebbi zik-nni, neɣ ala? Widen akk nekkni swayes nelḥa. Ulac ayen ur nexdim ara. Ad nezwi zik-nni abelluḍ, ad nezwi abelluḍ, deg udfel ad nesli abelluḍ. Ad nesli, ad neččar aynaten, ismawen-nsen. Llan ad nfesrin iɣman, iferrugen. Ad yeqqar asma ah neddez, ad teččareḍ aynaten icekkaren ubelluḍ, ah n-id-teẓḍeḍ, ad teččeḍ tamegult, ad teččeḍ ṭṭɛam ubelluḍ, ad teččeḍ ṭṭɛam n temẓin. Nečča akk, d wigi akk swayes nedder nekkni, neɣ ndah? Nruḥ ad nezwi abelluḍ. Ahi d-nelqeḍ. Ad nettacar iqecwalen, ad neččur d icekkaren. Ad naweḍ s axxam ass n wedfel neɣ d ageffur ad t-nesli. Ad nerr aɣummu ubermil, ad nesli abelluḍ, ad nɣeẓ, ad ɣeẓẓen lǧiran, win i d-ikecmen ad nečč. Ulac win ur nɣeẓẓ ara. Ass-nni ad ilqew ur tetten ara. Ass-nni ad ikfu ubelluḍ-nni mi ad t-nesli, ad t-nerr s iferrugen. Asma yeqqar ad t-id-neɣḍel, ad t-neddez. Ad t-neddez, ad neččar ticekkarin ubelluḍ-nni, wina tufigisan ubelluḍ, ttawin-t ad t-id-ẓḍen-t i tessirt. Ad d-yaweḍ, ad t-nessif, ad t-nerr ar tsebbalt, nxelṭ-d. Ma negga-d aɣrum ad nexleḍ, ma nefti-d tabeybult ad nexleḍ, ma nefti-d ṭṭɛam, win i t-ibɣan ad t-id-nexleḍ, wayeḍ ad t-id-yefti weḥd-s. Ad s-txelṭ awar n temẓin. Ma tebɣiḍ d awar n ssmid, ayen i txelṭeḍ ad yefti. D wagi ay d abelluḍ. Winna ma ad t-id-teggeḍ, tebɣiḍ ad d-teggeḍ aɣrum ubelluḍ, ad d-ddmeḍ ciṭ n wewren, ad d-ternuḍ abelluḍ. Tura ma yella d azegzaw, winna teddzen. Ahan iban, winna qqaren-as afexsi. Qqaren-as aɣrum. Ma ɛni d winna n yiẓid, ad t-id-txelṭeḍ s uwren, ad t-tefteḍ, ad tgeḍ d aɣrum, ad teggeḍ, ad teggeḍ sin, ma ad neg tlata rebɛa teḥbulin. Win i d-ikecmen ad yečč. Meɛna ma ur teččiḍ ara ad tesqeḍeḍ. Ad d-ternuḍ zzit, ad d-tmireḍ am zzit, iman ad tessisneḍ teččeḍ ṣaḥḥa. Ṣaḥḥa ubelluḍ. Ahi d-neg yiwwas. Ad naɣ ciṭ ubelluḍ, ahi d-neg. I ṭṭɛam txedmeḍ? Allah ar t-id-giɣ. Yebɣa-t umɣar-iw, am akkenni, ulac awren, ulac acemma. Dɣa yenna-k a Meḥjuba, nniɣ-as ana. Inna-k, Ẓahra tefti ṭṭɛam ubelluḍ. As acu? As ifetti ubelluḍ. Inna-k, nniɣ-am tefti ṭṭɛam ubelluḍ. Ruḥeɣ ad ẓḍiɣ-d abelluḍ, ssafeɣ taqedduḥ ubelluḍ, ruḥeɣ ddmeɣ-t-id. As amek d-ifti wagi? Tefti-d ubelluḍ weḥd-s. Nniɣ-as d lekdeb. Inna-k, nniɣ-am ifti-d. Ɛeddaɣ xedmeɣ-d yiwet teftalt, yeffeɣ akk dinna d igenẓiẓen akken, nniɣ-as kkes akin. Ɛeddaɣ ɛerkeɣ-t, wwiɣ-t-id d taḥbult n weɣrum. Sinna ddmeɣ-d abelluḍ-nni, xelṭeɣ-as-d awren, xedmeɣ-d aɣrum, wwiɣ-as taḥbult n weɣrum. Nniɣ-as wagi d aɣrum. Winna ftiɣ-t-id, yuɣal d taberkukust. Ur meqqer, ur mecṭuḥ, ur meqqer. Armi d mi i tɣerḍen. Ḥaca mi ara s-d-asteqi yuɣal akk d. Nniɣ-as ad tili ḥawel. Nniɣ-as ad temceḥ. Iruḥ ɣur-s, nniɣ-as akken i txedmeḍ, tenniḍ ad yefti ubelluḍ. Nniɣ-as awi-t-id ad temceḥ. Ifetti ubelluḍ weḥd-s. Nniɣ-as déjà ma txelṭeḍ, win ur t-nefhim ara ur t-ifetti ara. Ilaq ur tesmaḍ aman. Ur as-tesmaḍ aṭas, werna tuqmeḍ. Ilaq ad truḥeḍ s leɛqel. Uɣaleɣ ruḥeɣ-as akk s leɛqel, ftiɣ-as-d ciṭ n ṭṭɛam ubelluḍ, ṛedmeɣ-as-t. Nniɣ-as ax tura, hna teččeḍ. Teqqel ur s-igi ara, inna-k ugadeɣ. Yuɣal yečča-d asgal. Tura neḥku ṭṭɛam d ubelluḍ tura. Aha, ḥkiɣ-ak. Aya, amek i tekkurijiḍ, ttusemma. Tura ma tebɣuḍ ad tgeḍ ṭṭɛam ubelluḍ, amek ara txedmen i wakken ur tessexṣareḍ ara? Akken ur ixeṣṣer ara. Ad teṭṭfeḍ sin imuren d awren. Awren n temẓin neɣ akka. Ayen illan. Ad as-ternuḍ ttelt umud ubelluḍ, taqedduḥt ubelluḍ, ad txelṭeḍ. Ad teftiyeḍ, ad ifti ṭṭɛam. Ad ifti ṭṭɛam. Lakin ihi, ma heggiḍ d aɣrum ilha, ma teftiyeḍ ilha. Meɛna ilaq ad ixleḍ. Terram-as aseqqi neɣ aya? Ma ad t-id-tesqiḍ ad tɣelṭeḍ, ma d tabeybult ad tesqiḍ. Abeybul nesqa-t, wellah nečča. D tabeybult i ɣ-iṭṭfen akka, tiyatac akka i ɣ-iṭṭfen. Ḥku-d tabeybult, amek i tt-xeddmen? Tabeybult ad tessifeḍ awren-nni temẓin, ad d-tekkseḍ aclim-nni. Ad as-taɛawdeḍ i uclim-nni, ad tekkseḍ azuran-nni, ad tekkseḍ awzin-nni, ad teftiḍ ṭṭɛam. Sinna, ad as-tardxeḍ ṭṭɛam-nni teftiyeḍ, ad tardxeḍ i winna, ad d-iffeɣ d tabeybult, d-iffeɣ d taḥercawt am waggur, teqqim acki-tt. Ah, ad teččeḍ s useqqi. Ma akken ad tt-teččeḍ telha. Acu useqqi s-tettarraḍ? D abiṣar. Acu mi teqqareḍ aseqqi ubiṣar? Abiṣar, tebɣiḍ d-yask amellal. Tebɣiḍ d-yask aberkan, ma tebɣiḍ d ajiyban. Ha-hni. Ajiyban akked tjiybat kif kif? Ḥaǧa. D acu i d ajiyban? Ajiyban weḥd-s. Tajiybat weḥd-s. Ajiyban-nni nxeddem-it, meɛna abiṣar-is d aẓidan, d abaḥan. Kun xeddmeɣ-t zik. Teẓẓumt neɣ d taɣemti? Zerraɣ zik, sɛiɣ-t deg uxxam. Zerraɣ-tt, teffeɣ-d. Akka deg tiyubin, ata. Ula d arrac ḥemmlen-t ad t-ɣeẓẓen. Ama ḥeẓẓen tijiyban. Yettemcabi tjiyban. Ay, yettemcabi. Netta, winna, wagi d ahrawan. Tajiybat, wayeḍ d tayenna, mačči kif kif-nsen ṣṣifa. Aseqqa azeggaɣ neɣ acebḥan? Ah, nekk ttarraɣ ṭumaṭic. Ur ttesseɣ ara aseqqa acebḥan. Llant d acebḥan. Llan mda. Yeɛni tyaẓeḍt yelha. Win yesɛan l'estomac ur iḥemmel ara ṭumaṭic. Neɣ tenna-as tinna, asmi tehlek. Ya tettarra lqewt, txedm-as akka. Nniɣ-as acu am iniɣ. Zik, tekkseɣ, nniɣ zik-nni lqewt tekkseɣ-t Ḥlima, tura tekkseɣ-t l'estomac. Truḥ meskint tesqac. Tesqac ciṭ n ṭṭɛam ad tečč. Ulac, tehlek. Nniɣ-as acu am iniɣ. Nniɣ-as zik tekkes-iyi-t Ḥlima, nniɣ-as tura tekkes-iyi-t l'estomac. Aksum n lɛid. Asmi ara nezlu. Aksum-nni akk ad yuqmen ad imelleḥ. Ad nmelleḥ, ad t-nerr ɣer lḥila. Acedluḥ, asmi ara tcellḥeḍ acedluḥ, Ad tmellḥeḍ, ad terreḍ ar daxel, yakk cwiṭ tayaxt. Asmi ara teqqimeḍ temneggam, tettɛeggim, ad t-id-tekkseḍ, ad tfesreḍ, ad yeqqar. Ad tawḍeḍ di taɛcurt, ad tebduḍ. Ad tebduḍ akk d tiḥedrin. Tura ayen ad tseddqeḍ. Qqaren-ak ad tekkseḍ 9, tin tis 10 Ṛebbi. Tinna ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-tferqeḍ, ad tt-nferq-itt akk i tigan ur nezgi ara, ur nesɛi ara. Ttakeɣ i tullas, sɛiɣ yessi. Ayen ata aksum-nni akk azegzaw, ttmelliḥeɣ-t, sɣareɣ-t. Xaṭer ad tjemɛeḍ d azegzaw, anida? Nniɣ ur nesɛi ara frigidaire. Ɛga, ad ifser i yiṭij, ad yeqqar, ad yeqqim am ilwiz. Dɣa beɛda tifettusin-nni yettiẓid di taɛcurt, ma t-id-tegreḍ, imensi-nni. Mbeɛd ma yefser ad yeqqar, ma t-id-tekkseḍ, aniɣer ad terreḍ? Aniɣer ad terreḍ? Winna ad terreḍ, ma tesɛiḍ lilu, ad terreḍ ɣer daxel-is ad tettgeḍ. Aya zik ulac nniḍen. Illa. Zik. Llan akk. Llan s aqecwal n tayaxt. Aqecwal n tayaxt. Ad t-nerr akk ɣur-s d ayen d tiḥedrin. Asmi ara tebɣuḍ ad d-ddmeḍ, ad truḥeḍ ad d-tebbiḍ, ad d-tgeḍ berkukes. Ad d-tgeḍ ṭṭɛam. Ma yella tesɛiḍ axeddam, ad s-t-tegreḍ. Zik ur tettqellibeḍ ara, ad s-tiniḍ ur sɛiɣ ara acu ara d-greɣ. Nesɛa llubyan n Leqbayel annect-a-tt, llubyan n Myeɛyun. D tinni akk i yesseṛ n ddunit, neɣ ala? Atan acu nečča nekni aksum n zik, ur nesɛi ara winna anida ad t-tesserseḍ. Taɣliḍt. Acu s tagi? Tayna d tameɣrust, ama qqaren-as taɣliḍt. Abuqeccuṛ, tamiḥbult, taɣanimt, tiga-nni tɣanimt n yeqḍihen d iniɣman, akked ujenjal. Wigan-agi i k-d-nniɣ akka, leḥwal-agi nettawi-ten d tibexsisin. Tamiḥbult, ha-t-ah. Ad d-nawi lexrif amseddeq, ad nefk, ad nečč, ad ččen lmumnin. Asma ɛli d ayenni, nekfa-d wid-nni, wid iniɣman. Arǧu, arǧu uqbel. Acu s-txeddmem i tmeɣrust di tefsut? Amek i s-tessewjadem i wakken ad tt-, Nneqc-it akken nettɛelliq-as ddekkuṛ. Mi t-tneqc? Nneqc-it lawan deg ttemgigen medden. Isem-is akken. Ḥertaden. Iḥertaden, ih. Ad neqcet, ad ddzet. Zik. Din, winna isem-is d imagu. Ad teddzeḍ, ala. Ad teddzeḍ akk akka. Ad neqcet, ad ddzet. Ad tneqceḍ d imagu. Ala. Ad teddzeḍ. Ad teddzeḍ. Acimi teddzeḍ? Netteddez-it akken ur t-ikeččem ara uɣamac. Ur t-ikeččem ara yiṭij. Kemmel. Umbeɛd ad tɛelqeḍ ddekwa. Ass-a nɛelleq ddekwa. Mi ttɛelliqen ddekwa? Ddekwa, ma ffɣen iqerqacen-nni, isem-is akken d imir-nni, wallah ma ssneɣ. Ma tewweḍ tikli ad yaweḍ d tabexsist, ad s-tɛelqeḍ ddekwa. Ma yid urgaz. Ad as-tɛelqeḍ ddekwa, akken ur ɣellin ara. Mkul tabexsist. Ala, ala. Akka kan, mkul tameɣrust sin imeɛlaqen, tlata. Akken meqqret tmeɣrust. Wa ta tlata, ta sin, ta yiwen. Mačči kif kif. Acimi s-ttɛellaqen ddekwa? Akken ad ffɣent d iniɣman, niɣ atan tura uɣalen d idekkaren. Niɣ d tizit i itetten, i ixeddmen tabexsist-nni. D tizit, neɣ ala? Atan. Umbeɛd, amek i tettextiṛim iniɣman? Iniɣman, nelqeḍ icibḥanen. Nɛezzil-iten, igan ujenjay, nɛezzil-iten. Ttacareɣ tasebbalt ujenjay, ttacareɣ tacebḥant, tin n ucebḥan, kama ad txedmeḍ, tewwiḍ ameḥqi neɣ ttawiten d ileqqaqen, ha, mignatin. Ad qqareɣ amiṣur-nni mi yeččur. Arǧu, d acu, sefhem-d d acu d amiṣur. Win akken nniɣ, win rran-as aɣanim, xedmen-t am uferrug. Sefhem-it. Xedmen-as sya, xedmen-as sya, xedmen-as sya di sya. Yeqqim d aferrug. Meɛna tettacareḍ iniɣman armi yewweḍ akka. Anda i yettili wagi? Di lexla? Di lexla, ih. Asma ay nekfa dayen i tazart, ahni d-nɛemmer, d taqabact n wusayes nettaṭṭaf neqqaz ihni. Ha, hni. Nihni rnan aẓẓeg-it, ttɣiman d iẓidanen am waggur. Tura mi nelqeḍ iniɣman, s iferrugen ar d-qqaren, ad ten-nesmir ar daxel umiṣur-nni. D acu i d amiṣur? Amiṣur-nni d aferrug, ameɛna iẓḍa. Iẓḍa sya, iẓḍa sya. Sinna ad ten-ssden irkulli, ama ad ten-tesseḍ deg ukufi. Wagi akk di lexla. Ah, di lexla, di lexla. Ah, di lexla. Sinna mi kfan akk iniɣman, tekfa tazart, ad ten-id-nawi, ad ten-id-nɛemmer s axxam. Acḥal ara qqimen deg umiṣur? Acḥal ara qqimen, ma tekfa tazart. Akken kan mi yeččur, ad nesmir ar daxel-is. Imi akka i yettaweḍ ata. Akka i ttessden s ifassen-nsen. I tessed-iten. Hana, hana. Ma hni d-awiɣ, kra n win ara mmagreɣ, nniɣ-as ɛemmer, ad yeɛmer iniɣman ad yečč. Dɣa mi kfan dayen tekfa tazzalt, nɛemmer-itt-id s axxam, ad naweḍ ad tt-nefru, ad nekkes akk wigan icemten, lmal. Deg uxxam. Ad tefru yakk deg uxxam. Ad neččar ticekkarin. Ticekkarin-nni s uqenṭar. Tura win, nekni njaǧaw-iten, njemmeɛ kan tiganni jemɛeɣ di tsebbayin. Ččareɣ snat tlata tsebbayin, d ayen i ntett. Amek i tjemɛeḍ di tsebbayin? Tisebbayin-agi n tayaxt, ad t-ččareɣ, ad t-ssdeɣ. Nettaččar takufit, nesɛa takufit. Zik-nni nexdem tikufiyin. Dɣa ad ččareɣ takufit-nni, tesɛa aɣummu, asma ad tt-id-tɛemmiḍ, ad tt-tɛemmiḍ si tkufit. I di tsebbalt, amek i s-txeddmeḍ ma tesserseḍ? Ad ten-ččareɣ, ad t-ssdeɣ, ad t-ssgeɣ. Ad qqim. S wacu i tessleɣ? S zzbel. S wacu? S zzbel taɛejmiṭ. Niɣ zik-nni, zzbel taɛejmiṭ, ziɣ asmi nella di taddart-agi. Asma ad iḥḍ akka ma wwiɣ-d tiẓemmit, neɣ wwiɣ-d lleft, neɣ wwiɣ-d lḥaǧa. Ad nḍerri akk lḥara. Mi tekkaw akk lḥara, ad neččar aseksut n tẓemmit-nni, ad tt-id-nenɣel ar daxel n lǧefna, ad tt-nedhen, ad ruḥen akk lǧiran ad nečč. Ad d-nejmeɛ ɣer taddart, s axxam. Niɣ zik s zzbel ay nedda, neɣ ala? Yeɛfu Rebbi. Yeɛfu-yak s teɣzi n leɛmer. Iniɣman-nni n dir, acu, iniɣman-nni? Gan ilmay. Ur ten-iṭurru ara. Ala. Sin sin kan, mačči aṭas. Ciṭ taɛejmiṭ ma tella, ma d axerfi, Iɣerman, aɣrum bibras. Aɣrum bibras, aha. Aɣrum ucerrid. Ruḥ, d acu-t aɣrum ucerrid? D ayen tɣeddiwt, acriwen-nni. Ah, n-tcerweḍ, ah, n-ssirdeɣ, ad wwun, ah, n-ggaɣ d aɣrum ucerrid. Isennan-nni? Eh. Eh. Ad asen-rreɣ awaren, ad ten-ceyxeɣ. Ah, n-id-ggaɣ d aɣrum, ečč f yiman-ik ad tessisneḍ. Ur tteqqsen ara neɣ acu? Ah, pwa. Ufiɣ-n ṭṭbib yečča-t. Seg wass-nni ay t-tteggaɣ, baqi ur tetteɣ ara. Ṣalḥin. Ruḥ ɣer Ṣalḥin ad ǧewzeɣ. Iwweḍ lawan imekli, truḥ-d yemma-s. Fell-asen akk yeɛfu Rebbi. Tewwi-yas taḥbult n weɣrum ucerrid, terna-yas-d ciṭ n zzit. Iruḥ ɣer texxamt, ikcem armi d-iffeɣ. Nniɣ-as, acu akka teččiḍ? Nekk walaɣ acerrid-nni. Nniɣ-as, acu akka teččiḍ? Yenna-k d acerrid. Yenna-k wagi d ddwa, sebɛa ddwa way deg-s. Yenna-k kunwi ur tessinem ara ddwa. Yenna-k d wagi d ddwa. Acerrid. Acerrid. Ifer n lleft. Ifer n lleft, ma tewwiḍ-d lleft. Ad tcerweḍ. Leqbayel. Kif kif. Ad teṭṭfeḍ ifer-nni, ad t-id-tcerweḍ. Xaṭ win awraɣ ad t-tḍeggreḍ, win yelhan ad t-tessirdeḍ. Ad terreḍ ad yeww. Mi yewwa, kkes-it-id, ẓẓem-it. Ad ifuṛ. Ad yeww deg waman. Deg waman. Ad t-id-kkseḍ, ẓẓem-it, ad iẓem d tiɛennuẓin, ad terreḍ ɣer lǧefna-s, smireḍ, terreḍ awren, ad tessifeḍ ciṭ n wewren, ciṭ n lemleḥ, ciṭ n zzit, tceyxeḍ. Ar dqiqa tgiḍ d taḥbult, ad teggaḍ, ad d-yeww, ad tmenniḍ ur ikeffi ara seg-mi-k. Atan, atan nneɛneɛ, asma tebɣuḍ ad d-teggeḍ aɣrum. Nneɛneɛ, leḥbeq, céleri, wigi irkelli nekk ad ten-rreɣ. D ṭumaṭic, d tifelfelt. Win iḥemmlen ifelfel. Ad terbiḍ kullec am mi ad t-id-teggeḍ aɣrum bu yeḥwal. Yeḥcawec nniḍen uya. Dagi d yeḥcawec-nni d wigi kan. Tura ma tebɣiḍ ad tesfeḍ llatay, ad k-fkeɣ ad tesfeḍ. Ruḥ efk-as tapucet. Ruḥ, kemmel, ḥku-d amek i t-xeddmeɣ. Atan ad tuqmeḍ, ad s-teftiḍ, ad s-tgeḍ awren, ad teftiḍ, ad s-tgeḍ ciṭ n zzit, ciṭ n lemleḥ, ad t-id-teggeḍ d aɣrum, mi yewwa, ad d-ternuḍ ciṭ n zzit, ẓẓel iḍarren-ik. Aɣrum n leḥlu. Ur tefhimeḍ ara. Taṭumaṭict. Awḍa tameṭṭut-ik, ini-as rrapi taṭumaṭict, rnu tifelfelt n leḥlu, rnu tin lqareṣ, rnu tibṣelt. Mi tewwḍen ar dinna ɣer lǧefna, terra-sen ciṭ n wewren, ciṭ n zzit, ciṭ n lemleḥ, Ad sen-terr awren, ad tefti akkagi, ad k-t-id-teg d tarnust, ad k-t-id-teg d aɣrum. Ad teččeḍ arma teṭṭerḍqeḍ. Arǧu, tiẓemmi. Tura ḥan ur ssinen ara ad ččen. Ruḥ, d acu i d tiẓemmi? D ikeffisu-nni d-ittaken di lexla. Ruḥ. Ad yeqṭu akk akka taqelmut-nni. Ad d-tawiḍ snat tlata tfettusin ad t-tgezmeḍ. Ad tessewweḍ di tseksut. Ad as-tgeḍ, tebɣiḍ ciṭ n ṭṭɛam, tebɣiḍ ciṭ n bibult, dehn-itt, čč-itt. Ha-tt. Zik, ayen i k-ihwan, ayen i k-ihwan. I uɣrum, amek? Aɣrum ad t-tissneḍ. Aɣrum akken i t-teččiḍ yelha. Tfehmeḍ? Tura tiẓemmi. Ad d-tawiḍ iferrawen n ticcert. Ad d-ternuḍ iferrawen n lebṣel. Ad d-ternuḍ ciṭ n taqemmut n lebṣel, isem-is? Isem-is? Lekesber. Taqemmut, tayennat-nni, tafettust. Ad gezmen akk, ad xelṭen di tẓemmit-nni. Ad ten-txelṭeḍ, ad tt-tessired, ad tt-tesfur, ad tfur di tseksut. Ma tebɣa ad teqqim d tawraɣt am zzeɛfran. Tebɣa ciṭ n ṭṭɛam-is, terr. Ma tebɣa ciṭ tabeybult, aha nettat ur tettgim ara tabeybult. Ciṭ n ṭṭɛam kan. Gas ṭṭɛam n temẓin, neɣ gas ṭṭɛam n yirden, neɣ gas ṭṭɛam n ssmid. Ayen i s-tgiḍ ad teččeḍ ṣaḥḥa. Voilà. Niɣ d aya. D winna ikeffisen. Uma txelṭeḍ wigi. Ad s-terreḍ ikeffis, yekesber. Yekesber, d tameqqut. Tameqqut, yekesber. I ticcert, ticcert, iferrawen. Iferrawen neɣ d tiferrawin? D iferrawen, d iferrawen. D iferrawen, ahan tgezmeḍ, ma tgezmeḍ tiẓemmit-nni, kif kif. Hat, niɣ d aya. Tiẓemmit tarnast, ad tt-id-tawiḍ, ad tt-tesqecreḍ, ad tt-tefruḍ irkelli, d timeqqunin, nettat tesɛa tadebbuzt, tesɛa taqezzult am tin n lebṣel. Ad d-tawiḍ, ad tt-tgezmeḍ, ad tt-tessirdeḍ, ad tt-tessewweḍ. D ayagi tinna, tinna ur txelṭeḍ acemma. Bibras ahan tessneḍ, nniɣ-ak. Bibras ad d-tawiḍ bibras, ad d-tgeḍ aɣrum ad teččeḍ. Ur tettgen ara d ṭṭɛam bibras. Ha? Bibras ur tettgen ara d ṭṭɛam. D ṭṭɛam? Ad txelṭeḍ, ala, winna d aɣrum. D aɣrum, winna d aɣrum. Aɣrum bibras. Am aɣrum-agi bu leḥwal, kif kif. Winna xelṭ-as ayen i k-yehwan. Tiẓemmit n ternast, tzemreḍ ad s-txeyyeḍ. Ad tesfeḍ weḥd-s, teččeḍ s ṭṭɛam. Am lebṣel. Twayeḍ lebṣel. Ma tebdi lebṣel. Dɣa mi tt-id-txelṭeḍ i ṭṭɛam. Yemmi. Ad teččeḍ am akken d ameqful. D ameqful. D ameqful. Acu tessarameḍ deg useksut? Ad as-tezwareḍ llubyan ar lqaɛ. Lqaɛ useksu. Ad as-ternuḍ lbaṭaṭa. Ad as-ternuḍ lebṣel. Ad as-ternuḍ ayen, leḥcawec-agi irkelli. Ka ciṭ ma yella lekesber, ma yella ciṭ n silerri, ad as-terreḍ ciṭ n yexyat. Ad teww, ad teqqim acki-tt, taẓidat. Voilà, ad txelṭ i ṭṭɛam. Allez. Bibras. Ma tekkseḍ bibras. Tura ma tqeyyɛeḍ-t, tewwiḍ-t-id s axxam, tefriḍ. Iqerracen ikkes-it-id. Ad yeqqim kan ucebḥan-nni. Ad tuqmeḍ akk, ad as-tekkseḍ akk aɣurar, ad as-tekkseḍ akk ayen icemten. Ad terreḍ d timeqqunin. Sina gezm-it, ad t-id-tgeḍ d aɣrum. Ma d tina tiqerracin-ines, ad t-tḍegger di lexla. Ad uɣalent ad d-mɣint. Niɣ akka? Muc inger. Ay aqucci tiwwin.